Molweni ndanamkela kuMamGobhozi TV. Kule video ke bethunani sizothetha ngoMakhumalo Mseleku nesituation yakhe kunye noTata uMusa Mseleku. Kukhona into ke endiye ndayibhaqa ndafumanisa uba hey uMakhumalo ingathi unako ungabi nanyani kwinto aye wayithetha ke kuThando Nesithembu season 9. Ewe siyavelana naye ngoba uTata uMusa Mseleku seyingathi unokumjikela ngoku ekubeni kokuba uMakhumalo besimbukele for 7 seasons kaThando Nesithembu ndingatsho. Okokoko emxhasa uTata uMusa Mseleku abantu bade bathi uyapretenda, uyifake, uyipick me because wayesoloko hleli nje uxhasa uTata uMusa Mseleku noba amanye amakhosikazi selede angayingeni into. But ngoku ke ngoku into enzekayo uMakhumalo uye wabuzwa ngoba uziva njani ngoMakhwela, wathi yena akukho mntu unguMakhwela lakhe ebomini bakhe, akho nto ingolo hlobo like akayodwa, akho nto njalo yabo, akafuna ingena into kaMakhwela. However xa kubuzwe ke ukuba okungavani kwakhe noTata uMusa Mseleku like into iqalele phi konakele phi, wathi ke uMakhumalo yena kungenxa yoba wacula laa ngoma esithi mabahambe abahambayo sosala siyicenga. So from there uthi ke wabona ngongathi like uTata uMusa Mseleku is no longer building, abasakhi ngoku, uyabhidliza ngenxa yalaa ngoma. Khona apho watshintsha khona ingqondo. But after uTata uMusa Mseleku wenze laa nto yengoma, uMakhumalo wathi ehleli noosista bakhe becula, wacula laa ngoma bahamba bahambayo sosala siyicenga kumnandi eyihlekela, wade wathi usista wakhe awambiza lo mntana caba uyayithanda la ucula laa ngoma ever since yayiculwe nguTata uMusa Mseleku kuThando Nesithembu. Silwe nabantu bazalwane, mina omdala uyagangsta usathane egameni likaJesu. Uhamba bamba sosala since sosala since bahamba bahamba sosala zonke aya uhamba bahamba sosala since bahamba bahamba sosala awuma bahambe bahamba bahamba sosala. But then ke ukunansi video nayibona nani yi-video awayenza emveni koba uTata uMusa Mseleku ecula laa ngoma. uMakhumalo ingxaki apho ivele khona ibe ekubeni koba evile ba usamke ngowapha eMzumbe kwaMadlala. Then ke uTata uMusa Mseleku uthi kodwa wade wambonisa nepicture kaSamke, wade wathi uMakhumalo ewe mhle like wengenangxaki initially noSamke, qha uTata uMusa Mseleku wathi njengoba benivile ubona ngokungathi uMakhumalo uye wa-influencer ngabanye abantu abangekho phaa esithenjini. Ndiyaqomba into yoba uthi ke uku-influencwe ngoosista bakhe. Ndiyakhumbula oosista bakhe ku-season 8 ngoku uMakhumalo ebaxela ngale nto uba unumber 5 ukhona ke sana and ke uba wamchaza bathi so singamazi inoba ugirl uye wabukela uThando Nesithembu on TV waqonda uba naye uzifuna phaa uyabo. Ndabona kwalapho uba hey hayi kwa oosista bakhe abakholwa yiloo nto leyo, and then ke kukho ii-cameras. I'm sure babezingekho ii-cameras bezawuthetha even more like ezinye izinto. So itsho ke ngoku into bethunani uba uMakhumalo uthi yena into yaqala kwinto yengoma bahamba bahambayo, but emveni kokuTata uMusa Mseleku ecula laa ngoma uMakhumalo naye wayicula ingoma eyihlekela. Qha into yoba ke akafuni ude aphume atsho uba nguSamke ingxaki, nangona ke besibonile i-preview ye-episode elandelayo esitsho ethi ude undilahle like undilahlela uwife number 5 because kaloku uTata uMusa Mseleku uphethe esithi like uMakhumalo yachaza uba umbekele izinto uba akayenzi le nale like akazuya phaa kwakhe. So uMakhumalo uthi ke sinezo differences zethu, nam ndimile kwinto endime kuyo naye umile kwinto ame kuyo, so kungolu hlobo kungalo, so abadibani. Bandiyakhumbula ke ngokuya i-episode yakhe ku-Uncut uTata uMusa Mseleku waye wamhlasa phantsi uMakhumalo wamxelela uba akazukwazi ukuya kwakhe kuba kaloku ngoku bamka eMzumbe nento kaSamke yeyi noMangwabe wamxela kodwa wathi uMangwabe hayi uyamdelela. So ke injalo ke bethunani. Anyways khanikhe nitsho ke nake uba nicinga ntoni ngale nto uba uMakhumalo esithi ukungavani kwakhe noTata uMusa Mseleku kwaqala kulaa nto uyoba wacula laa ngoma yoba mabahamba bahambayo sosala siyicenga. MamGobhozi uyandibona kwividiyo elandelayo. Bye.